Izwe i-Afrika mayibuye. Zolani maqhitala ndinicikozele. Phakuthi akukhahlelwe esifuzweni. Ndicela ukungakhahleli kuba kuthiwa ngale mini njena kuthi kusawuba nje ibe nguYesu Kristu qobe kumkani. Azikhahlelwa ke ingqeqe xa kukho le ikumkani. Sizingqeqe namhlanje. Ndifuna ukuthi tata ndiyabulela kakhulu. Ikhona indawo nje endiqonda uba awuyigqibanga endirhalela ukugqibezelela yona. Xa uthi masibeni moya mnye sivote ngamxhelo mnye ndawonye, indawo eshiyileyo uba khe sibeke ezingada zamatshata ecaleni. Sanele zingada zamatshata. Kukho umuntu obekhe wathi apha uba umavume wakhe wabi-peaches. Hayi andivuma ikho loo nto. Ndim umuntu owayesibiswekile nee-peaches. Ndisiba nezingada zamatshata. Ndagugiselwa mna. Amatshata wakagugiselwa. Asaba nanamhlanje. Awabi zipichi nasweki. Baba ilifa lelizwe. Baba amafa wemizi. Kuthanje baba nobukhosi. Sidikile kulawulwa ngomsila kaXamu. Bekhona abantu bokwene apha ndizifunela ukuyozivakashelela unyana kakumkani uZanozuko uGawudi. Suke ke ngoku siyithetha apha emoyeni le nto uba ndisayokhahlela kwithole lesilo. Phofu ndiyokhahlelela ezethu, ndiyokhahlelela ku-EFF bam. Anselo tshata ndemkakudala amatutu amhlandawonye namatutu tu. Kuske ngoku kubekho abantu abathi xa ndiyapha mna ndiyokonfema uba unyana kaZanozuko nguye ikumkani. Ingaba iyaxoka naloo nto. Umntu ongaboni kumkani kulanyana inoba lisela lobukumkani. Mayiphele bantwana bahle into yokuthelekiswa ngurhulumente. Le nto icace cha. Ayifuna uhonjiswa. Le ngada Oscar iSupreme Court igwebela umntana kaZanozuko. Itsho iConstitutional Court. Le ngada uOscar yona ifaka enye ingada.
Ndiyafuna ke njengoba ningabantu abathandazayo nje. Zeke nithandazo Oscar babashwabana izandla. Bayazisayina izinto ezimdaka. Ekucaca babamdaka apha enhlizweni. Bona banegunya negugu lokukhasa uqadambekweni apha ebukumkani. Thina masihogiswe xa sikhasa le nto inyani. Mbona makame phambi kwethu. Bangaba wena yakwazi ubonisa uthando lwakho kuxamo wakho. Siyeke thina sibonise lethu uthando kwithole lomthonya. Sanukusihogisa. Masingahogiswa mntu. Asitenge ndolala phi kwelizwe. Lelethu elizwe. Alo lo thikolos. Kaninibuze kuba ndiyela ntoni phaa ekumkanini yam. Ndiyela uyobhukuqa la matshata. Siyothetha ngokubhukuqwa kwala matshata. Ayikho enye. Sidikiwe kubukela ukugezelwa ngamagqwirha ANC. Izinto ezingalindiyo uba makube mnyama before sithakathe. Thakatha lihlaba umhlaba. Kufika ixesha ngoku apho i-ANC sithumela back to hell apho yayivela khona kakade. Mayikhe ihlukane nezinto zethu, hlukane nomhlaba wethu. Sanele kuqhobela izandla amaqhida langakwazi ukukhenza. Noko mazizingcali zokhenza sizoqalisa nathi sitsho sibe ngabantu. Side safumana ifamu ngoske Afrika abe nguminister womhlaba. Kwezi ngadi amatshata zisijonge nje. Afrika yena usibonile ukuba sisikumkani ezingena mhlaba. Ama-ANC wona besebhizi efuna igilotini yokusinqumla umqala. Hayi baluzile kule game. Baluzile bantwana bahle sizinkosi. Singena ngokwethu ku-local government. Asithumeli. Zonke inkosi. Azimanyane zikhusele ilizwe, zikhusele umhlaba. Uyeni kumhlaba amagwalangile. Asinophinde sithethe ngoku. Ndithethe okugqibela. Ngale mini yanamhlanje yokuhamba kaba uMavume ndithi kuni bantwana bahle. Apha kweli lizwe lethu mayigqibelise i-African National Congress ulawula ihambe ngoxolo. Uthi umprofethi xa iphefumlela kuba ngoku ndingumnina wakaYesu ndiyakommunicate. Ndiyakommunicate abantwana bahle. Njengoba sizoba zikumkani zomanyano, ikumkani zidibeneyo. Sayibona le nto i-Republic of South Africa. Still tall. Asingoma-Republican. Sifuna i-United Kingdoms of Azania. Nansi into esiyifunayo, nansi into eyayisulelwa ngokhokho. Nothi lo mvubo sikuwo. Mvubo ofudunyezwayo. Siyacela ke bantwana bahle. Ibuyambo.
abantu mabayeke ukuchitha amalungelo wabantwana kusagubhoyi. Ngoku ndandibandwe zezingathi iikumkani zadibana zonke zayondicelela uZuma uba mandikhululwe. uZuma uthi kubo, khanyeni phaa kuye nithi hayi singamkhulula uba ngaqala nxiba iyunifomu. Xa sifika ikumkani zibeka le nto ndithi ayapha ananxiba uniform. Okokuqala le uniform isigwebo sayo sendisevile apha. Ufuna undikhulula makandikhulula uba ngafuna yeke phek. Apha bantwana bahle asizunkqonkqoza mzini, ezikumkani zazingangena into yomzi kaDangela, zazingena into yobukumkani bezikumkani. Nathi xa sisiya kule kumkani asingeni into yamzi, siyaphasa izikumkani siyoqinisekisa uba le ikumkani izawuphatha. Asiyinyonyobisi loo nto, sidikiwe kubukela abantu abagaqela amafa wabantwana. No bantwana bahle, kule game aniwinanga. Ndiyayicela leyo into, yazini uba nathi apha sisentlungwini. Mna ndithelekiswe nayo ngosana lwam, ndiphile ndilapha ikwangunorhulumente. Basiphethe kakubi ngolona hlobo, kuyabhujwa kule misi, kubhujwa kabuhlungu. Uba ungayibukela into kumkani uZanele ukuthi hamba, abantu ababemkhusele bembeka ekukumkanini bonke bamflathela. Ngabuni sicele iqolo lento, asizenzanga uba sibe zikumkani. Sicele iqolo bantwana bahle, apho kucaca uba noko sinyathela kabuhlungu khona sithi ngxe. Nale into siyimelayo asizami unyathela mntu mkonsini, singazami ukugila mntu, kodwa sithi lilungelo lethu nathi ukungenelela xa sibona uba nanku umntana exhwilwa sijongile. Singogqithwa sisikhukhukazi esikwaziyo isikhukhukazi ukubhabha nokhetshe ekhusela intshontsho. Masingodlulwa zintaba. Siyanicela ke nathi bantwana bahle, xa nisiya Polvolo sijongeni, jongani nje ATM, EFF, ne-PAC, ne-UTM, niyekele. Bantwana bakhe domini uthetha sekuqile noko nivile ayikho nithetha. Utata lo bantwana bahle kuthethwa ngaye apha mdala kum. Apha esikolweni noko ijongo ayithethi ngomntu omdala. Ndicela uba ningandiva ndibhekisa ngaye, ingaba ndiyaxoka. Thina sasike sarhuqana ngenye imini kuthethe elinye itshata lixoka simane sijongana. Sancama sathi uyaxoka. Satsho ngaxesha. So ndithetha ukuthi mna ndimazi nje ngumntwana. Namxolela uba ndingenantetho inamileyo ngayo. Kamandi ndivile ngabantu abamaziyo bemchaza ngolu hlobo bendimbona ngalo. Inkosi kakhulu. Thank you.